Oke, kami mau mikat burung kolibri konin target utama pakai bunyi ribut seribut emas waktu belum makan. Doain ya bro. Iya doain ya bro. Kalau udah makan udah aman mas. Jadi alatnya atau fitrinya disembunyikan ya Pak ya? Iya. Iya. Kalau enggak tahu dia. Oke. Ini Nggak udah mau mencok nanti. hampir 45 tahun Mas Bro ini kerja mikat. Ini pemikat antar provinsi nih bro. Mikat pun enggak pakai baju. Manan pun enggak pakai baju. Nah. Mano mas? Mano? Hah? Jatuh. Satu bro, poin satu. Poin satu. Mulutnya sampai jatuh. Bulunya brodol ya. Dapat puncak satu bro. Oke. Apa ya mas?
Oke. Sekian dulu sobat.